Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi umurobiri ukubwatya nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli ine kwa yaiteire kiro monto asense gatomanya kona yaiteire Murigereria abugeta seni kya Ndizi TV oyo no murobiri umanyakanete buna na yaiteire abwase to gusanga imigano yaba minto ari bagwetera mange na ndatari maya asamagima abo litikulia rero asumurobiri bweli tikulia rero boigo nigo toko yokorera korwa sichia visi cheito yani geta seni kya Ndizi TV ase compound yaito gigaiga ase ngencho oyo minto nigarura tambe wikuikire ase geta seni kya Ndizi TV ondigirie wetera Ndizi TV egera sange na inche asange naye aliya wetera subugima bwaye egera wetera inwe nabo moko mogusira nabo moko mobokonyi buli atagete na kikyagerira chire akwana mona inwe aliya wetera subugima bwaye nintake twikaranso ike otegera rumugano ya senchera yoboikerano asenge incho tali mugano rumuya no mugano muchandire buno musacha bwenka yagariro ikirege gasegeta seni kya Ndizi TV egera tusanga senchera yoboikerano namoko gendera gutubwatya wetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigo YouTube na mogo tonyora Ndizi TV News ose SMS number nere gabo ase TV yao botambe kona gweta gabo ne number yo mogoni tubuli tukolia rero nere yuere gabo keruga nitiko mokwanera keruga nitiko mokonya singenjo nobo konye aligiri wetera ayo mwanchu murigeria kagutumika saron tita korwa Ndizi TV egera gwikere osasanga mange igo kabamo na intwe bono wika omoelio bwege pindi karibu sana yo minto asante mbia mona so wika Ndizi TV asante mbia mona se ukondigi kabisa mpaka waikirega asante sana mbia mono aninga nyote byo manchu murigereria amalietao nkangai naende ngai kwa ruri baka waikire Ndizi TV okay umurigereria nchasa maleta na Fred Mosomi nkambo machoge Kenya nyamagenje ward lakini ndo momenye Isibania ward asange myaka 3 na aberire Isibania nona arure nande na ikirega karibu sana asante Fred Mosomi nero mogani tubuli tukolia rero obwata mange obwata mugano mokongu ando obwata mugano utakeire umanchu murigereria kero montali gereria egera momo bokonyi asimo kunyara na ngakirete simyaga ntebi igoro buna bwato bokongu abwato murugi oromurwaire eyo nero mugana ucho tutayiri tukolia rero egera tumanyanki kia moberete kurinde Fred tutaraika suburwire bumonginogo ntetora ntebinga ndi mwomeranete no monginogo ndi kwa munyomete na cyubugima bwarenge kurwa bumagega nyuma atararwara okay my wife monyorete 2015 to 2016 ekerona mete bwe sister ya no monene ari sauti mugirango eburi ebona naritwa manyanete nere kerona ari korabera bwe sister ya nakwerigerie kebarwa ngachanka monyora tukana kabato kuna gukwana tukaba basani gachiga ikate ya 2017 ebona tukamwa komenya bono nkamonyoma igo ase relationship nguru 2015 umeranete sauti mugirango goso maringe gose kanyokorire ne akanyokorire school bono nso barenge bare kubuguria sukari ngurwari sauti mugirango ne sukari nguru chichire sana so nanje nkanya komorora ngachankana kumukwanira nkanyota igwananire tukachaka ubugima elia kanya gwakorire school kana korire school ukanda bu sister yawe chikoreri kuna kwerigeri gotaka buna bore gusia karanga tiganga ndo chiari ninchinya ko butore mesiari abonko nyora na nyora none yanga na gore sabuni nyakwegendereri igo kamanyora mugachaka relationship no twachakirete relationship 2015 2016 ikaika 2017 nkamwa nkamonyoma
ebintu kibikuarocha se miaka yebere meta masacha karamo koriye enywa mogose omukungu anabokora mokoti kokorigereri nkeke kwaroche kiaso murugyo nande karogede na kyakoroko. Okay, my wife akoroko masi nyangalisa osoro naende no muntu kurase familia ndake manyikaine igari kurase nsemo ya mungwana naro kurukusemba ba igaro yo mawara kini nyombenke mwakuria batawangina babere lakini bono ne nyombenke so ebintu byageretenka irera ko decide kumonyoma no muntu naro chore so wakadi no muntu gwatomokia asoko kora kinde kyonsi kwenyorera gento kende no muntu naroche tukubwatana kebirengereri bwango kirindengere tikokora tare gompinga gacha kirekia tiga gonsira onte tiga ngurigeri chibese chinga naiga nayorigiga okore na kikiagerete nkaranga nandanda kekende nkeyo nda nyakurigereri gochikando tiga munyome ndali acha tega 2017 nka decide nga munyoma lakini nkanyora ubugima twa mete nka decide no bokong lyo munyomete mwa sister yao moretete gusibonoka muira nka bono okay ekero na mo decide kumunyoma twa bangete nkaru ari kwe sister yane ngacha bosonga kero na cha bosonga iga muhembe ubugima bugankongera nkaru muhembe ga nkagenda sigitakoro kweronge yaboge tuturugora kanyoro bugima borombunga nsake tokabera kero twabero iga nyasaga chaga toseseni no mwana. Okay, nki kiagerete mwagenda nkari save inkege ntukiagete ntwagenda kobera nyomba njarengenka kwanye turagache nabwate nyomba ne nyomba yarengo esaiga my brother ngubwati konyonyomero ne nyomba inenke bono kanyora tekonyare kana tomenyo babere asaina ke totanyare kobera na nje konya na decide nganda munyometi andake na bongocha konyana ndo umuntu muirire ntugute pati ukaranga tigana mubwata ni ngenda mbera sinkobera lakini tomenye aiga mwembe ngaikwarusi chibesa cyo gukombo enyomba nkikware gokora mwembe kero na chete mwembe kurware sana ruete sauti mugirango na reko na ko rosi chibesa nko na kogacha kero na ruete ali na bwate chibesa gachanga kana nyomba siringi 700 mwembe ali musocho nkara menyo ake lakini nkarobo gimano bokongo bosonga nande utabwati nchirendo gukore kibarua tokonyara muntu gitagante igenda ucherongaria ali ninsa ke chinyomba nchiri chibashinke nande nasare ukoganda nando chabora tamache mwatume katoko chandeka tonya kugora amache tona kugora makara na bogotenya nona masaku abo outoragere so ngati site nkagendo tukagendo tukabero koru 2017 yegocha tukaika 2018 nyasaga tosese no mwana January 27 2018 tukaruororo ngachanganyana ndo moiri onde bono gabugima bwasinyire umwana koragira kibarua nande gyakongire nyomba nari gwakana siringi 300 nande chikambura nande chigansinya ugima no bokongo kanyana ndo mwana no mumura guse no munyaro umwana no mumura nkanyoro moiri ondo orenge bune chirani muswati umwabona aro orenge gochia ari magombo aganteri bagogo chandekaga tigankoire gochimagomba aria we sister yana naro mwari mubwate school agenda enkorigire kibaru school wari andake naboko na gukora kya okonya okinie family nkagendo kero na decide na agenda omwana abwate wiki yemo mugweta para ne mwana abono ngatiga muswati ari nkagenda nkara agenda njebweka nchikora arigerio bogimana kibore enda abopima nkonyora mbuya bokongira morete ekero na agenda muswati uri mu mada muri sana chete bwoye akangira bakabwoye buya kero na chikorire bwoye nkara na sena inchinya sa korire kyangi gorire ngocha konyora nde mbere buya lakini tigango tebi na mwanya bantera na batigarite ko mwanya banto omori ati nkonyegeti nabona tuarete shida gwetani eria sinaru ekogera ngire takambe kabwoye agachaka gonte inya kumuri seri kiombe kero na agenda agachaka kambe kandi sikiombe
kanjongore gasine nkong kokanda kuichinsi agachombe nchirchibekire unit ime kosomba chinsi agachombe ichonsi chitakiro rusi esikali koboka botuko kame nkalemereri agante gugwakana bono mutinya sigasi ariko ngakana 1,500 1,500 nachianga kanete nkaba molemereri sana ananyorete challenge gabu kana chetote mu bunyansi mugondo kwae nkanyore stimanere yaite mugonde kambwate shoki kare mbwate shoki okobokoko nkaroro nkarara nsari abantu bagasigonkonya bakarana kurege ko aratiri gintu kiriraisi koikera no muntu agwikange krestima yako gwatire bona abantu bakandigereri nabo bari nangira kini bandigerete basinye gonkuna Nyasaye akandusa insari nabagete simyo muko yaro nyakobuge worship lakini enjera Nyasaye anduse tinsari timanye tienjere stime lyandu tete korwari then nkanyora ndanga no moro nabwata ko bako nabonda no pero naru ari nkairunya gitari bagampima bakanyora te nga affected tincherende bakanga mariyo bakambita isindani bagante binywa mabere so ngaso kunywa mabere ari lakini no nyende gari umonyenera nabaigwete na tebwana tintimoke hata itenkore gasi ya ni andere gasi no nyenyugwete bobe neli buna 500 na chakonga nkamanya kumera asili buna 500 ichirenga kwali gutumira mongina na mutumira telimo agante imurusi ari morete bwo etomenya to room bibaga ngona gutumana njibasa uchiari kamutumira ri bwa karwari agasieke nyombe ri agacha twabera tali ango mutenyo yomo oyo kubwati ange chigwikibere nkarora ati nkonyara mukungwe karache toro chabwatange mutenyo yomo aso koligwe gasi ya nyomba komopu mochi gosibichianga mogongo tarakonga akaba gutwara kombreni sana igente kionka motebi ditukelimo Nyasaye yogokonya abantu naratokonya turwa tonde situation yene togenda se Nyasaye kalimube no mwege no rasa abantu bae ngacha birengere bigacha buna nakonyorete iganda atebenga Nyasaye ko chobwatania abantu banda sabande ngacha nkainyora nabwate namba yo mumurana rokoro kugwa emi umete bosonga nyanjo ogo bwate mwamugusi umurori nkamurigine simi akarespondi shida yane nkamwera sabunere agante tigango tomere enauri urusyo mukungu abo afadhali ando nonyensobo akenda abero ruchichega kurigiri nchiranko okonya tento konye family akandusi ali akantumere fe ankarwari ekaro musubati achugwetali astu atigete binteronge akanyora bintu biri bya ibubiru nande bibe tukare enyombo ekape ku hoteli bono bintu biri monte yokobori tugachaka zero musubati akanda sobo matuka imamu mwabo kwenye banganyire bachire Sibania bachire komenyo lakini ekaba mamu mwabo bachire sauti mugiranko kuburugere bituma akamwakera akanyora noare akamotebi umwana one nchwa tochitiri mbogo chimate onakobera nanje tingogo tuguta ekobera nero monene mwabo nero musubati umutangi ono mamu mwabo akamorangeria akagendo ono egenteke kange challenge musubati baramuire gose tachaira nagocha bwona yakora barole timbu atikende network teyo ono lakini ndo musubati ono nanganchete akagenda sobo nanje ngacha bosonga Dennis yakangira sobo nyamira mawawa nonda tebenga nonya sacha gete kongigora chinchera nanje ngachaka kumove kamanya none yanga nabongo tene nangore kamanya none bikoro tana bonko gora kamanya none family yana nabonko yara kogerenda bwatera bo mto Fred turanda sense mwende studio turanyora matangasa bira tatu karato kuirana ntogendererenga na kibuguma bwachaka kuwanja na ndenga yoboruire bwasoera bwana bogo gochandegesa kwikega macho murigereria turanda sense mwende yo mutimo konkuirana tore asegekegeke kiribusyo Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TV
TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomogusi. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyukoberia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Nabuku bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Walfit Health Center iyo gutoka imiyumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boyo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montachi to bisi to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Dizi TV. Obwansu bwomogusi. Naendo mwanchu muligeria asuli agenda tugutubwate gwetera senchera y'umutandao Dizi TV News Digital abona nsemo ya Facebook abayigo Dizi TV News ekarotole no yo mintu Fred Masomi oyo kongeranga naralia ya etere oeteira mange estimia kamwakera mugondo kwa bande nechibesa konyora nelibwe ya mona 500 kagotike to musubati ronge nalia chakwa mwanga tigale to mukungu obugima buga konga bunaeresa bono mbakanya saa kiri kumwanjira karanye umiranete na Dennis agacha komokonya akikurende nande na manene ali motu yaye asengencho mukungu yuanchete okorokumasi ni garwalite. Karibu sana Fred ande turene kurwasu mutumo. Ay asante Sara. Bono ekero na acha na genda alia Nyamira no nabera
nkaba omwege no naende ngataka gukora egasi buya egekwera narwanete ngatiga nkore egasi buya n'abantu abe bankonye gekora Nyasaye basesenire no naberete ekero feni umwabo deni chacha gocha feni kerubo moteri kanyora ari nakorire egasi engiya akanganja sana agateba bono ntete nko namba yane kwantebie shido bwate nagokonya no nabeta ari tato mwabo nere ngakiya gacha karware sukari bakandusie gasi nare ko bakorera yo kuba research chombe bakambeka nkalenda tato mwabo no nare ndete tato mwabo mpaka 2019 yangu mutenyo saba agacha agasirira tabakarinda nera lakini gento nkogoka okokora mayana nabwate faida engiya nkalenda omugakuri akandiera omwando agante bitimbo atigento ndakoe tiga nkugurire suka ye Mansai ngoseseni lakini ekiora atake yesanja akoe namayane nabwate kende namate no mukungo yone simonyomete nkamubeka tutware nchirende situramenye chindu gucyana kiganseka bagante banchangire ngagache kebanda kyamabati nonye 10 tomenyera sengenje timbo atikende nke omoyo nkamanyanga Nyasaye nabwate mambi yana rero gopona toko kwana onyatari oboroire nagachire nyumba amen ebwata amabati ange 47 iga nkagose inkabo machoga seito lakini rende naye agachire yaikire igoro yasenge nchoborere bwachire konyetinda achikobeka amabati no ari nyumba aiga soburuire no ntete tosoe egere manyenga omuchando oburuire obundi buchagete nande nakibwachite nande mburuire kiubu okay eshida yo boruire my wife no muntu wa kadi kire taeka no muntu narete kwekorera chigasi yae tari kuiguke barua keranda atige neba nachire kuri kichibesa takonyara kuganya abago soka nero gando rigi bona tomete Isibania twaje tukagenda 2019 mutenyo November after narure Nyamira gatisa tukagenda Isibania mbongo mumenyete mo nechinyumba mumenyete cyo current gusena sabairi Isibania ekero my mother ni robare ngalia asenge nchoba mate mechando tware gweteraga nabo batwete direction mukane karachiete mata no mwana bakante bitiga guchandika inchuberaga mona kubwateranaga mona gusukyo bogima nari nachete nkagenda Isibani nkasoa komenya Isibani ne family yana bono chinyumba cyo gukombo to gukombo enyumba to gwakana bano nakiburuire bochete Fred oboruire bwachete bugaika last year ango mutinyo 8 step sister narole America akaboko na gototebinga turigichinjira chichi passport ne chigire ni card tonya go ichori naboko nyore bahati mambi yakugwerere nayo nyore go kogenda kero twarenge Nairobi tukagenda na my wife Nairobi tukagenda aria Kenyatta sinare bagokora mangana yo gopima kwa migration wete vipimo biri twarenga aria my wife akapimwa akanyorumbi yale lakini bakanyora bwate shida yo burire bwa hepatitis B so baka motebia chenya gitari ende yonsi ya serikali abo kunyoma ryo kaira na gocha mata ali Hispania stomenyete chinya gitari chiraria mariogo no gende dispensary to konyora goko ganda kwari keruisi ko kwagora bono nkarengereri nka muire nya gitari ya Nyamarambe dispensary ya serikali bakamupima bakanyora nabwate shida iyo bakamuha mariogo akunyumete nyebere akanywa mariogo ari angemete nyebere naenda agakora akairana pekwera nonyo kunywa mariogo ari tarenge muntu ratenga naruarete no muntu orenge gotara gukora chigasi yae oreliti nande nonyare ko gotenga nabwa tumuchanda asenda tari gento kware kwamini asengencho ni garenge buya igachega ika ekero yacha goika January no achagete kuna gokombure ninganyi gwete omwako yo bono achagete gotanganyi gwete enda yane ekocha yandoma yambwata na igwichire tinyi gwetindikende so akaira no guchinya gitari eri munya gitari ori omwatende tiritangane tarengo konyochire rusa akanyora omongao
n'ekigasi eki nonya mogokikora notogokora tari bonsi berwete ase ogokora egasi gokonya abanto bande bagokora egasi ase okwenyorera na bagogwata endinche nene onsi amate omoshahara engosore monyagitari otamoirete buya akamorutana oroche n'omonto korwarete okoiranana akamwa mariogo tachiete komopima agabwate nianga tigamopime arore eshida erinde boki yakorire ki yaikire egera agenda omaete ng'a ase naikire bono nkobwana ngochi tachiete gokora bo akamwa mariogo oria akaimokana mariogo korwari akairana gocha kiranywa mariogo aria akanywa mariogo aria ng'emetinyi naende ebere bamotete anywa mariogo emetinyi sita mong'ao akamorutana akamwa mariogo ari lakini mariogo ari tachete gocha nyanyu agatwara eshida yokonyanyu akomoira esiorori chinguru chiamoerera agateba korume yana ng'a oborwaire obombu arenge ensemo yane naende narenge emate ng'a nindware konye nyasaye okombweni nagakombweni agatiga mariogo ari kera achete gaika ang'o omotenyi okana iga noachaka gotwara eshida enda yaye koba muno omonto bwebwateraneti yare ekaresana ekero yaresana tukagenda amasabo akana gosabirwa ekanisa ende eri egacha ekaba muno yakea ekairana egocha goika naende omotienyi ogatano omwaka oyo naende ende eri egachaka kotwara okoirana korigwa okobimba bono korwa buya yabimbire gocha omotienyi osita oyo osaba oyo nane buna twakorete noyo okianda iga buna twayokorire eshida ibono yaireire tari gokora kende bono muna togokwana iga ende eywo ng'aki eng'ani ende yaye igenga buna monto onde bwensia okwebwaterani enene kabisa gebimbete nkoro mware gose ngwatigware ande buna bono ase ikere bono iga egekeke ngakorara ogoikaransa tari konyara gagoikaransa ake oigo muno orosire mwanyorire obogwenia gose mwatebi kero kene bili eng'ana iga etakeire egereirwe achigokorerwa amatibabu y'ebirengo bigoro okay last chigwiki ibere gachietire nachete paka chenera iga kamoreta ororo ngakana chibesa nabwate chirande tari nabwate nabeire ngona gosabirira abasani ase eng'encho ya eshida none nyomba gwakana bono iga yabeire emetienyi ang'ene tindakana nyomba bono iga omonyene ngonda yare chibesa chia emetienyi ene siringi 2,200 tindanyara komwakana nono omwana esukuru gosoma igere eshida enene sana enene omosamari onde ore kobori chikuraria agachaka gantarera akaira omwana ase eng'encho ya eshida eywo naende obeire okora support nono amang'ana ya endagera gochara otoa endagera twaba tokoria nki ogokora bono iga Fredi kwene kiaga nkonyora orire ende nonye nebinto ebi bike omorwaire aganeti okay bono iga muchengo ngocha naragenda kero nayenyorire natindi gocha nanyenyora koyenda amatuko onsi ase eng'encho omorwaire oyo kobucha nono amache egesima tari konyara ninchekere egento mboke mambia saa 12 mbange omwana agende esukuru ndwororo nyayanga chira abunsibi naende manya kogenda kebarua kende ekagera bono omoiri oyo omuya agacha koira omwana agokerie yankeria amahitaji buna bono ya school fees akaba agante tiga omwana nagosoma torarora naki eshida y'omorwaire ekoba bono nero okona komokonya abwo okona gosoma nakorwa ase ensemo yaino abana bamina bairi bao baratemire kogokonya gose baikire barosire ng'a bono twarosire okay onda tebe chindugu chiane noyo omo okora egasi ora narabere ng'omokwanera otatiga okoruna n'omoyo tinkong'ainereria aro ng'a ande akonkonyire tarankonya ngokora are egasi ase subcounty ya Kenya City Office ya CDF lakini tinkong'ainereria tarankonya my brother omokogoti anyore egasi josi iga omotenyi ang'okane Mombasa
ase kampuni ya Safaricom. Nere nabwata mahitaji ase ng'encho mukae nachaka museni n'abana chibarongo. So abana bachibarongo mbabwata mahitaji amange. Lakini ngokonya rino ena kerende orabeire okorankonya ase ng'encho nachete gotema koremereri gotabatebi lakini buna ntebeti kero nachete kwamwa komotebi na barespondeti gocharo kwana na inche enyorana na mabere ototomera. Okay. Pole sana uyu mtu Fred Masomia sogwetera manene angabuna ayo naye no musacho mokebwinka ekero bwatu murugi bwe myaka emeke obwatu burwire oreire nyomba bono yakoberera umusigo manene. Pole sana na indi na mabira bono ninte tukwane nabarigereria ba DCTV na abangi bakurigereria na indi babwatiri barorira maino muchando ogo oli obwate nteto obakwanire na indi basaba bokonyi nonye bintu byakongire mbaro baratake gokonya kyake egerba gwakane no ene nyumba bari kino ne chibesanke usenchigo sire okonyera umurugi ugo bakwanire ase okubasaba bokonyi bono abanjo abarigereri ba DCTV abare Gusii abare Nairobi ne chingongo chionsi na babare Ng'ombe ona achira asimore nchono omwana ino nchono omwana omino abarai baito ba county aiga Mosikarati Momoima na Doris nachira asimore mwe musiyo na Timothy Ogugu nachira asimore kobabori obokonyi omorugi ona anyare kobaga kwenda sinyagitari anyare konyora ogwenia agwene togendera n'obogima bwaito egekogera omonto kare buya katabwati omochando boboroire gona liaro omonto lakini onye omonto orware toitari monto nachire nkobasaba monkonye nyara koba nkomwera ase nyagitari anyora obogwenia egeraira nasenka togendera n'obogima bwaito toigendereri ase twabangete Nyasaye atobeke tonyare goikerania endoto yaito na intugu na abantu bande bono iga shida ase nyomba gwakana nebwate emechando nyone endagera yabeire shida nakaremire endagera buno obwe bwache tobokamenta nachete nkaira nanse nkaera bono timbwati kende no neki nabwate kana tegemete bono kiangereire bono enachira asimore nkobasaba kirimo bwategeke ase omoyo no bwokorwa na omokonga nyare kobango konyera omorwaire egekoere ari are nembe mosacha gocha asimore igakorera teri gento gia kawaida ninche ngokora kere gento nsibie bintu nduge kere kemo giantigareire no mukungu na rubwana takora chigasi bune chiasi bichianga ambange buno mosacha ase family ainaro nare gocha kobasaba mbia mono Fred tumetengo mwanchu murigereria gwetera DCTV na gokonye ase ng'enche megano bune ye no gokonya abaminto moteri omongo tebare ng'akonyo yo mino karoche omosacha macha kondigi korusibania mato mubaga oikire bakasi chobisi cha DCTV gokwana bakongu bwae akika moranche mokonye namba ya yeseminare yuere gabo ase TV yao na nabo kumwakira mugambe usekera kendo mutarire ondorore ngana kimurugi oye arwarete tiga tukurira bwasi bono asumurubulio na yeteire jeni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita andi botambe nigo bagoteba koramaya ogende.